No wayri hakkunde men de. Ye, ma wayra. Ila jooɗagol ñalida. An e min. Hannde ko dimanche ni, ko ɗo yimɓe ɓe mbarta quoi. No wayri hakkunde men. Yaasi ke ñande no wuli ni moƴƴa non. Voilà. Bref, golleeji ɗi no yawde. Alhamdulillah. Ɗon mbitaade no famille on? Ah, fof ne jam. Janngo. Alhamdulillah. Ye, no yawde seeɗa seeɗa. Boy, wakkilo de, anndi no ngaɗi ñallude. Yo, mbo ñalla, mi ñallata mo non. Ma anndi yo. Woni no a ñallirta ɗo, mi ñallirta on ɗo. Na anndi jonda e ma. Tawa ma neeɓiide. Hawle. No, Ibrahima, saggin. No Ibrahima anndi ɗon. Ɗon faalno ma lanndagol ɗon goɗɗum quoi. Anndi Ibrahima nder ɗo fof. Ko woni ɗo boy ƴamo mi ɓurdi ɗum wannagol quoi. Yo wadde on ari ko faala. Goɗɗo fuɗɗata ko haalugol ara naɓi mo. On noni, on wonɗa haalugol haala mum. Anndi ko enen ɓuri weldugol nder ga quoi. Faamu tun. Ɗum ɗo ko mi faala. On tino mari ni problème mbuuɗi quoi. Han menen ko men hettidi en kala wonde si fende ma o ɓattike ɗo ni mbuuɗi lanna e hara mois o lannaali. Ma ko ma ɗum anno si ɓe addana men mbuuɗi quoi. Voilà. Ɓen onon ɗon gollude seeɗa seeɗa. Ɗum ko mi faala luɓan ɗon 10 000 quoi. Anndi mi yaade ko woyi ko taxi mi yarata ka école. Jooni non ni no woɗɗi seeɗa, o tigi ɗum wona toon seppa. Kono ɓe annda ɗo. Ndaara sa ñawla lan ɗon 10 000, a ɗum fende mo anndu man no quoi. Alaa problème. Fof alaa marɗo. Mais so walliri en fof kadi en heɓay. Non kandi en A faami. Tawde hannde, ko enen ɗo bokki ɗo suudu. Ay. Si mi wallaali ma, alaa mo mi walla. A faami. Ko ɗo si mi fewti e ma goy. Mi wallitoto ma. A faami. Sa heɓi noon faamaa lan. Ɓay ɗa anndi en fof ko ƴanɗe wonɗen. A faami. En fof ko wonɓe hoccitaade. Sa heɓi, mi anndu a heɓi. Parce que min mi waɗa ƴantugol goɗɗo. A faami ka? Ko en gooto. Jooni, mi jonnete. A faami? Sa udditi tiroir on ɗa, a toni kay bouton, a toni bouton. Ino ɗum woni bouton. Ƴetta ɗum 10 000. Après ɗum a tawata on. A faami ka? Allah joni. Eyi, ko en gooto. Non, attends, ma on siwa ka on, parce que No heddi seeɗa de. Ah. Woni wondi ɗo. Sa goɗɗi o ɗon, ɗum jaara en a sa sakkin a saatoto. Sa martude ɗum, haaɓi si a mari. Min kadi ko mi. Hannde ko ami suusi fewtugol e mum ɗo mi haala ɗum noon quoi. Wallaahi. Ko en gooto quoi. Ko noon julde nde, na julde ka, no yawde seeɗa seeɗa ka. Ii, ay julde, ko miram. A faami? Si miram ma on laaɓi, heɓata ko waɗa piiji ma moƴƴi. Hannde, hannde, min mi wata wona ka waɗi juulaade. An kadi waɗa noon. Parce que julde, si haa woowi juulugol moƴƴa moƴƴa, fii a accu ko problème. Si kadi haa acciti juulugol, ɓernde ma nden kornay, ta annanta hoore ma, fii ya immo yaha salligoɗa juula problème ma. A faami? Hannde kay noon. Mais hannde. Eh, Ibrahima. Non. Non. Mais hannde. Hannde ko. Non, mais hannde, alhamdulillah, rabbil alamin. Mi wata nande ɓe noddata mi juulaade. Eh, a mi weltanike ma ɗo noon goy. Kay ngoo. Woni? E ɗo, ha? Mboɗo habbo de tan noon. Non, ɓa neeɓi ay ka o tiyana ɗum ɗo ña quoi. Mara nala ne wata o naali. Ah, jooni. Wa mere. Ah, bon. Voilà. Kay ngoo. Waaleykum salam. Ça va? On falju? Ko falju? Non, a faljude. Eh, mi falju, aɗa ɗo moni? Non, non. Ɗo? Eh. Ka hombo arɗa? Ka Billo. Billo? Billo hombo kadi? Billo mboɗo. Billo? Billo gooto. Naata. On falju. On falju. Mi faljaaki. Mi falji suudu. Mi ari ɗo. An ari ɗo nde wootere? Eh, mi ari. Subhanallah. Mi hande mi allo sonnaajo. Mi allo sonnaajo de. Voilà. Billo hombo ta? Ala min Billo hombo ta mi annda mo. Billo suka daneejo na ɗo woodi. Hari mi annda. Yaafo de. Ka Billo ala. Ene ka Billo ala. Anndi noon, yo, hey, hey, ha bona, ha bona. Anndi noon menen goɗɗo jottaako ɗo. Ko ɗo min waaloto, ko ka julle si a jotto. Sonnaajo aɓe danki amen. Eh, ar ɗo joɗɗa. Fiya. Ar joɗɗa ɗo. Astagfirullah. Naati gaari, na fus. Sonnaajo aɓe suuɗo. No Billo on kam waray ɗo jooni. E ɓe ka Billo arda. Grand, ko problème mo mara? Non, ha bona. koto ma ka, ko denɗam ma ka, ko honɗum ma. Parce que no ŋarɗini lan woni quoi. A waawataa annde ko woni ɓen. Awa, mi nani. Nani. Ayo, voilà, sabi, kan tuma aduna. Ɗum jam. Ɓe ɗo ko. Ma woni Billo, Billo danejo. Ina abba ɗo. Subhanallah. La ilaha illallah. E ko woti wuure no haa. Debbo dara no haa ka suudu no suudu. Dara. Anndi Sali ino ɗo, ko mo ndaɗa ɗumen? Ɗum ne, ɗum ko ndaɗa ɗumen ɗon. Doga lawol? Non, mi dogaama, miɗo heɗi. Ok. Lawol. Ɗum ma non mbino ɗa tentaɗa golu. Ko ni ɗum woni. Ɗum ko ni. Hol fewndo? Ah, ça va, na sinani ɗo ni. Wonde. Alhamdulillah. Abbe, ɗa yewta Saadu? Ah. Saadu fii Saadu. Ko an addimmi o, ko an addimmi. Min? Wowlu fii Saadu, parce que min na min fii an addumaade. Selu fii debbo alaa. Min jetta fii debbo alaa. Déjà, Saadu min mi wonda ɗum. Ko pour la forme tunde, ko parce que ala copine meɗen ardondiri déjà mo ɗaɓɓude mo wonda. Ko ɗa si meɗen ardondiri yaadugol partout, yaada resto, ma yaada ma boîte jeans. Ce genre quoi. Ko pour la forme. Mais Abdou, ɗa anndi non Saliou ko Fuuta yehi, o maaya? Saliou. Ɗa anndi? Innde ma non jooni, selu fiyo. Jooni, ko mi faala? An ɗum ɗaɓɓete. Dalan. A repoussé law? Non, même pas mi repoussé. Mais, anndi ko mi wiima ɗo ni, waɗa ni si ko koyɗo ni, ɗo na waɗa ni si an to woni, parce que ɗum ɗo wani yimɓe ga, parce que Saliou alaa ga. A may koyɗo wonda, ko min tigi de. Abbi, ko ami tawno an e Saliou nder ɗe balɗe feƴƴuɗe ɗo an e makko ka. Ko min. Awa anndi, affaire o ŋalɗini lan. Parce que, sa anndi Saliou yaw Gine, Saliou yaw Gine o maaya. Ma jooni min ko mi faala, ya selu fii Saliou. Anndi ko addini ɗo? Ko fii ma addini ɗo, selu fii on. Déjà min on mi calculano, min on mi wonda goyre. Ko pour la forme de, parce que wala copine jooni meɗen wondi, si meɗen yaade resto, ma mi yaade nokku goo. E wondaade, selu fii on jooni, mi faala e wowlo hakkunde men on quoi. Ok, jooni, parce que an, mi anndi ko ɗum ɗon faalaɗaa non. Mais ɗa anndi, si Saliou no hannde ni. Saliou kam ma pininaami. Yo. Si Saliou yehi haa artoyi, o anndi dini ɗe woni. Walla Ibrahima e Ndayga, anndi ɓe ko min ɓe hudoto. Min le, mi innataa miɗo añuma. Ayi, an jooɗagiraa ɗum ni. Eɓe tawo, déjà, d'ailleurs tawo ñande miijo ma ɗo taw, hi. Ñande marno ɗo mi tenjini gite am ɗe ma taw. Ay, miima taw, no ay tawi mi taw wasi ko huɗu lay mi ni nder ga. A faamaali. Min ko fewndo naatuɗaa ton nder ga jalbi ton. An ka huti soobee. Non, non taaki. Non, kadi. Jooni, mi faala ya laɓɓinana, parce que min mi holli ma action ji ɗi. Faami? Parce que jooni haala ala. Ko e action ji ɗin gollirte. Ok. Ɗum alaa problème.